Ntshe nkawd hais pem no tid los. Wb pais ntawm txoj kev no. Peb mus no tim cov liaj ces wb mus no tim cov teb tid. Koj twb paub tej no. Wb tuaj txog ntawm wb zos no ces ob no wb laus, ces lawv hais tias kom wb noj zaub no na. Ces wb tias noj tsis tau ces wb xav tias wb khiav mus thoj plaws puag tim lub roob tim no. Nej sawv daws nrog wb mus ua ke na, seb wb yuav mus thoj plaws zoo li cas. Wb ev kawm tib si, tsam no ntsej muag thab, hnub twb yuav poob os. Twb tsaus ntuj yom. Ub, lawv muaj cov no npua Hmoob los. Ub, lawv muaj npua loj loj, tiam sis kuj muaj ib co me me thiab yom. Poj sab puas yog? Poj tsis xav hais li puas yog? Peb tsw los. Tam no wb tuaj txog no ces nce toj ces wb ob niag nqa thiab ces wb xav tsis pom kev mus li. Wb txog ntawm Hmoob lub vaj npua. Ub, thaub, plaub lub vaj npua diam. Ib lub tod. Lub tawm tawm tod, cov tawm tawm no yog lub sab tod. Lub tod, lub tiag, lub tim no, ho ib lub lub no, ib lub lub nram no, ib lub puag nram qab nram thiab. Nyob rau rooj teb no Hmoob tseem ua xa nas lawm. Ib pliag no tias kom muab rab riam txuas rau nws ces kuv li tuaj rab riam lawm. Ces kuv tho cov kav thawj siab siab lawm, ces kuv tho lawm ob plaub rau xya lub xwb tiag. Nej paub tias xya lub no los kuv mas sab tiag tiag li hos. Kuv rau sab khau no, kuv mas sab khua. Yus tuaj pem yus tsev tuaj, yus tias yus mam li qaib sab khau tuaj tau teb thiab no, yus cia li tsis nqa lawm. Ces yus tuaj txog ntawm no ces, yus tuaj tho ob peb lub plawv li no xwb lawm, tsawg tsawg xwb. No tag kis noj lawm yom. Laj, vas. Nws txiav cov qis qis, tag kis nws tsis sab. Kuv thaij cov neeg tes plaws, kuv yuav luag ib tsob ntoo pos lawm. Tuaj thoj plaws tej koj tias tsis sab a. Sab xwb xwb li os. Nws tsis kam kuv thaij ces kuv tsis thaij, los plaws ib npag lawv mus no lub. Pem sij hawm tseev xwb, 1 xuab moos wb tuaj, wb tuaj thaum 4 moos ces tam no ces twb tsaus ntuj. Wb tuaj deb tsawv zog lawm, lub zos nyob puag tim ces wb hais tias wb tuaj rho plaws ces wb ceev tuaj mas wb sab kawg. Ces tam sim no ces wb yuav los pem tsev os, nej saib seb heev thiab tsis heev los kawg kuv taub hau ntxhov tag li no xwb tiag. Yog yog no seb puas muaj hav zoov loj thiab hav xyoob thiab hav kav theej. Tus no mas nws tho ib ntau tiag tiag. Nws loj nws tho ib ntau ntau. Wb puas mus tho tod? Muaj mas, tab sis mas xyov puas xov no yog mus ces wb nkag tab sis tsaus ntuj kav liam los. Koj mus no txhob noj ntau koj twb puas pum. Tam sim no ces Twb tsaus ntuj lawm. Wb los pem tsev wb los txog ntawm kev ces twb tsaus ntuj dub li no na. Nej hais puas ntxim qab thiab lawm. อันนี้ของธรรมชาติสดๆ ร้อนๆ เด้อทุกคน Ua cas wb tsis mus txoj kev pem no? Puas tas wb twb tsis tuaj no tuaj sav los? เดี๋ยวเราสองคน Kuv rub cov siab siab, kuv twb, ub, laj yog kuv tsom du lug hos. Kuv sab sab hos, npaum no los kuv sab li sab hos. Lub Yeeb Xaab koj ua tsi? Paub, tej mus tho plawv tej sab tag li lawm, tej tho ib xya lub, tej cov sab sab sab. Los thaij neem rau hauv YouTube no ces nws. Kuv tseem ntsia kuv xov tooj. Hais tias kuv kev laus tshaj plaws. Nws zoo siab tau, nws ntsib khoom zoo siab. Koj thaij koj ib teg ces laib ces koj tua ces ib me pliag Niam, dab tsi los rau hnub no? Kuv mej tso lawv lub rooj los koj no.